Abaminto ase amarieta a Dennis nkorokwa aiga nyanchwa noo tomenyete. Aa nonka. Gose aba nabanto baminto? Aa ninka. Bono etokong'anya korwa nyanchwa togende komenya ase ang'e ase engencho chipaara chiasarekire. Buna bono, onye endiri y'epaara ere engiya iga iga, anga nonya naba nonya abanto baminto mbare iga totaete koenana nonya nebibegi, erinde erio tonyore nonya negento, tobeke nonya nechirandi abanto bache bamenye ase seito iga iga, banto bakorire ki? Bangire gocha komenya ase engencho chipaara chikorete ki? So togosaba iga. Omweshimiwa onchoke, epaara eye korwa nyauno egonchoka iga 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 omosaya aende ekerore, rikarabati riabutogete igoro. Abanto barenge gocha gokwa iga na abanto baito banyanchwa iga iga barenge gochia goikia amatabo amatabori. So rero iga togosaba ase eruga y'ogwancha, Sairi Janda, monyenye, Omwongo, na omosimiwa onchoke, gaki bekana amo, moiche morore ng'aki mogotokonya epaara eye goika mambia ende ekore ki? Etoke kerosiri. Gose aba nabana baminto? Bono nakebagendi nere, nigo togosaba nere asugume, ekiagera ntomaete abanto baminto mbare aiga bagotumia epaara eye, abagetutu baminto ngotumia bare epaara epaara eye. Naende togosaba iga, Ase aya nyanchwa iga twatigirwe magega amatuko amange kemagenderero. Naende nyanchwa iga ekero okorigereria korwa iga gochia etaoni nase are ang'e sana. Aiga nase abwenerete koba developed lakini ase eng'encho ye chipara chimbe bono nonya na abanto ebakoboa gocha gokora ki? Ko invest gocha iga ase eng'encho chipara chikorete ki? Chire chimbe. So egento togosaba tokonye toro motoroserie chipara Intwe ntotageti kende, toroserie chipara toetere tochie kwerigereria, gose abana abanainche. Ase amarieta enkoroku Joyce Kerubo Ogendi, korwa Bonchari Maate, epara eye nere etorendete gochia town, town eye nere obomenyi bwaito noo tokorusia kera egento twakineria abana. Bono abaisimigu baminto moteberere siasa motige naende tokoumia buna bono keregese na amatoke enye etwegete nasinyirwe goeta. Gaki tokonye, Sairi chana, Onchoke, Kebagendi, Omwongo, Aba MCA, gaki toroserie epaara momanyete ng'a korwa maate nyauno gotira baka bosongo noe amategemeo yaito. Ase amarieta nkorokwa Joseph Obwoge, omokaaji bw'eeria eye, nigo ngosaba econstituency ya Nyaribari na Bonchari ase eng'encho epaara eye ere omopaka. Omheshimiwa Sairi Chanda na omheshimiwa Charles Onchoke, etogosaba iga Ase ogwancha, epaara eye yaito yarakwanirwe amatuko amange, buna bono omoiso igoro, epaara eye yategete rikarabati, egari yare goeta namatafori ekagwa, ekamba koumisa abanto. Bono iga rikarabati eririgwete, ndiyo pi paara etari goeteka, abanto baito bekerora omosasa, kwenda kiamoiro, na kwenda kiamabundu, abanto baito ebaumiete. Etogosaba omweshimiwa Sairi Chanda asore, na omweshimiwa Njoka asore. Ebudget mobwate ya emergency, toma abanto baito bache baria bare eground bache barigererie epaara eye erinde abananchi baroserigwe epaara, eservice erinde eikere abanto baito.